Oke, selamat datang di Welcome to my channel. Eh, salah. Depe nama channel Baku Banta Channel. Kenapa baku banta, guys? Karena di sini torang akan membakubantakan suatu hal yang perlu dibakubantakan setajam netizen pe mulu. Dan kali ini, torang akan membahas satu topik yang belum pernah habis diperbincangkan. Dan topik itu adalah pastinya tentang corona. Kali ini saya langsung mengundang pakar corona se-Indonesia, sejagat raya, se-Kotamobagu yang langsung saya transfer dari Tapaau. Aduh, payah sekali. Ini dia, Mister Nanang San Francisco. Ngana sama deng tukang uru dang. Ngana mo pakar covid atau tukang uru ngana? Assalamualaikum. Oke, waalaikumsalam. Jadi di channel pa kita ini, kita kasih nama channel Baku Banta. Oh, iya. Oke. Jadi torang akan membakubantakan soal corona, lagi-lagi corona. Nah, kenapa torang musti mo baku banta itu? Karena I think the people didn't understand what the influence of virus corona. Mangarti ngana sadiki. Karena menurut kita, banyak orang yang nda mangarti akan bahayanya corona ini. Oleh karena itu, saya butuh bantuan Anda untuk membahas tentang corona. Dan apa yang Anda cari sudah ada di depan mata. Segala jawaban apa yang terjadi di muka bumi ini ada di sini. Ngana tahu. Siapa lagi kalau bukan Aduh, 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 guys, tunggu, guys. Saya harus mengambil masker. Masker, tunggu. Nda, nda, sungguh mati. Eh, kita mo mati, jadi mo mati. So mo kanal corona, mati. Nyanda mo kanal corona, tetap mo mati. Itu dia, mar ngana bikin mati pa kita ini. Nyanda, belum positif, kita tuh nyanda positif corona. Eh, nyanda positif, positif apa ngana? Positif AIDS. Tunggu. Oke. Dan kali ini saya akan memberikan Anda sebuah pertanyaannya. So mo mulai dang ini? Oh, so mo mulai. Oke. Jadi, make sure that before we gonna talk about this, make sure that you're gonna press this button and like and subscribe and what the YouTube channel say? Comment. Comment. And dislike. Like. Oh, like, like, like. And subscribe this channel. And subscribe. Baku Banta Channel. Yes. Channel pertama yang membahas tentang perbakubantaan di dunia. Yes, yes. Oke, ya, guys, ya Allah. And you? Oh, sudah jo. Sudah jo, oke. Guys. Kasih kesempatan kita mo kasih kaluar ta pe bahasa. Lama tinggal di Inggris juga. Oh, bapak di Inggris sana? Biasa, basapu jalang. Torang kan dari DLH Inggris. Dari apa, dah? DLH Inggris. Apa itu? Dinas Lingkungan Hidup Inggris. Wah, asik sekali. Dinas Lingkungan Hidup Inggris. Inggris, yang dibawahi langsung oleh Pangeran Charles. Aduh, Charles apa? Charles Putoy. Oke, tunggu, torang mo ka tema dulu ini. Oh, iya. Ini orang, jadi orang mo kana corona. Tunggu, putih sekali kita. Oh, sudah. Ada pakai glukogen ini kan. Main. Tunggu. Oke, karena ini, corona ini dia, orang mo kana corona pasti mo mati. Iya. Orang Eh, belum pasti mati. Belum, belum. Mo mati. Belum. Mo mati. Kalau dia positif pun dia saki-saki, mo mati ya nda? Eh, inga, inga. Yang berhak mencabut nyawa itu, toh, yang berhak bilang torang mo mati itu, hanya ketika Allah bilang so torang pe ajal. Kalau belum, berarti belum. Oh, iyo. Toh? Jadi ya nda pasti mo mati, guys. Ya nda juga. Ai, bagaimana? Kalau dia so saki-saki mo mati, no? Ai. Kalau so depe ajal. Kalau so depe ajal. Ya. Jadi, apakah dampak yang paling berbahaya terhadap virus ini? Karena menurut kita sekarang, the people didn't understand. Yes, I am fine. Toh? Bukan I'm fine itu jawaban, la ilaha illallah, ada jauh-jauh pangge pa ngana pe jawaban cuma I'm fine. Ya, ya, depe maksud itu kan kita, aku baik-baik saja. Aduh. Nah, jadi menurut Anda, sebagaimana berbahayakah corona ini? Oh, tentu. Kalau menurut saya sebagai pakar COVID ya, makanya, di nama pa kita itu, Ji, kita pe gelar tuh susah-susah kita ambe di Amrik. Dari? Hah? Terkait corona ini dia. Sebelum ada wabah corona ini, oh, corona. Corona. Corona, corona, corona. Sebelum wabah corona ini, kita so ambe ta pe gelar master corona. Jadi ngana master corona dang? Yes dong. Jadi sarjana corona ngana? Eh, S COVID. Iya, S COVID. Sarjana COVID. Heeh. Ada juga kalau di Uzbekistan, depe singkatan cuma S.Fit. S.Fit. Sarjana. Sarjana COVID. Oke. Ada juga kalau di dealer, depe nama Supra Fit. Motor, eh. Oke. Kalau mau suka Supra Fit di Honda. Eh, ba iklan. Kenapa corona ini berbahaya dan kenapa masyarakat masih belum mengerti akan bahayanya COVID-19? Iya, oke, mungkin kita jawab segera, Pak, ya. Jadi begini, kenapa corona ini berbahaya? Karena di luar negeri saja, di negara-negara tetangga itu sudah banyak berjatuhan korban. Jangankan di daerah tetangga, toh, di daerah torang sendiri atau bahkan di negara torang sendiri itu so banyak berjatuhan korban. Tapi banyak juga yang pulih. Kenapa dia berbahaya? Dia berbahaya karena sudah ada nyawa yang melayang. Makanya dia berbahaya. Depe nyawa melayang. Bodoh. Oke. Nggak jawab baik-baik, langsung bikin bodoh. Itu karena itu dia bahaya. Kalau dia ndak merenggut nyawa, toh, dia tidak akan jadi bahaya. Ngerti? Oh iya, kalau dia yang ndak mau mati, ya ndak bahaya. Ndak bahaya. Namanya penyakit, kalau ndak bikin mati, berarti ndak bahaya. Cuma bikin sakit, no? Begitu. Baru selanjutnya, menurut kita sih bukan. Karena ini virus bajangke. Kalau ini virus ngana mati, kalau yang ndak bajangke, kalau ngana mati sandiri, ya ndak apa-apa. Orang ndak mau takut. Dan kenapa orang-orang masih kabal terhadap aturan yang telah ditetapkan oleh pemerintah untuk cara penanggulangan COVID ini dia? Masih banyak orang yang dorang yang ndak peduli, dorang mo kana ini COVID-19, dorang mo apa, tetap dorang yang ndak stay at home. Iya. Karena sekarang kita lia, apalagi so mo dekat hari raya ini, perkembangan khususnya di kota-kota Mobagu, so banyak orang yang mungkin istilahnya bapumpun. Padahal himbauan pemerintah adalah stay at home. Iya, iya. Dorang baku ruju di Bundaran Paris sana itu, Bundaran Paris itu so full dengan oto deng bentor. Kong sapa yang mo tanggung jawab kalu torang pe korban positif COVID tatamba? Sapa mo tanggung jawab? Sudah? Kamu jawab? Sudah, jawab. Itu depe pertanyaan. Iya. Hachi. Jangan kuat. Oke, di luar baku sedu ini. Jadi begini, untuk bilang masyarakat pandang enteng, nyanda juga. Masyarakat nyanda ada yang pandang enteng. Toh? Artinya begini, torang dengar aturan pemerintah, anjuran pemerintah, torang dengar. Tapi ingat, ini menyambut hari raya, ini menyambut Lebaran. Toh? Di sisi lain, masyarakat ketika menyambut Lebaran, euforia masyarakat tuh tinggi untuk menyambut ini karena ini satu tahun satu kali. Oji dengar, satu tahun satu Satu kali. Kalau ngana satu tahun berapa kali hari raya? Dua. Oh, dapa lia jadi sekali ngana pe hari raya ini. Dong. Jadi satu tahun satu kali. Makanya dorang bukannya ndak bakabal kasiang, tapi bagi dorang bapikir torang musti mo bahari raya. Apalagi ditambah dengan bahwa orang yang kena positif ini di Kota Mobagu so ada yang bae. Masyarakat berpikir, oh, Dan juga ndak ada yang mati. Iya, ndak ada yang, belum ada yang mati di Kota Mobagu. Jadi dorang berpikir, oh, kalau torang terjangkit, torang boleh bae kwa. Torang masih boleh bae kwa. Nah, apabila dengan kejadian ini orang-orang semua ada di pusat kota, tiba-tiba ketambahan positif, tiba-tiba ada yang mati, siapa yang harus disalahkan? Yang disalahkan tuh orang kiapa pi mati saat so mo dekat hari raya. Iyo kan, pas nanti habis hari raya kong dia meninggal. Iyo. Jadi jangan salahkan sapa-sapa. Jadi oke, dipersilakan bapumpun jo deng kalu ngoni mo kana COVID, usahakan nanti habis hari raya. Iya. Kase klar jo dulu ni hari raya. Kalaupun ngoni so positif, so kenal, kong ngoni rasa so mo mati, batahang sampe habis hari raya. Ada malaikat datang bajemput. Ada, boleh minta dispensasi. Oh iya, boleh. Boleh, boleh. Ada, eh. Itu depe dispensasi itu lewat doa. Rajin sholat, doa. Ya Allah, berikanlah aku umur yang panjang, berikanlah aku kesehatan. Allah tambah. Toh? Tambah kasih sakit. Ya Allah, berikanlah aku kesehatan sampai habis hari raya. Allah kasih. Habis hari raya Allah cabu. Toh? Iya, cuma begitu ngana tu Tuhan mo cabu lebe dulu. Dia kok tadi ngana lebe sakit, eh. Oke. Nah. Minum dong. Oh iya, minum dulu. Tapi air kiapa masih habis? Kita ada air kok itu, eh. Habis. Lanjut. Ah, nah. Jangan, tunggu, sebelum lanjut, jangan lupa like, comment, and subscribe channel ini karena channel ini depe subscriber baru sadiki dan dia sengaja pangge pa kita supaya nyanda ada yang subscribe. Aduh, saya memanggil Anda agar subscriber saya bertambah langsung 1 juta. Mau 1 juta, eh? Siap. Insya Allah langsung 1 juta. Amin, amin, like and subscribe. Nah, ini kan masyarakat sekarang, dorang artinya walaupun pemerintah menganjurkan stay at home, tapi memang masyarakat sekarang artinya tidak bisa dipungkiri, dorang harus mo kaluar rumah. Dorang harus mo cari dorang pe kehidupan di luar. Dorang musti mo makang. Dan otomatis mo cari makang itu di Di tampa makang. Di luar, maksudnya mo mancari. Kita bukan mo tanya, di luar tu kan nda tampa makang, so? Maksudnya dalam konteks Iyo. Konteks mata pencarian. Mata pencarian. Ya, dorang harus mencari, kan, no? Ada pigi mancari. Rosi, Rosi, Rosi. Rosi ada mancari. Ah, itu dia. Dorang harus mencari mata Lorenzo. Mohon maaf, torang ada syuting di sirkuit Sepang. Minta maaf. Torang ada syuting ini kebetulan di sirkuit Sepang, jadi ada banyak Pelembab. Pelembab. Pembalut. Aduh. Iya, oke. Pembalap. Oke, pembalap, iya, pembalap, pembalap. Ah, itu dia. Menurut ngana, apakah aturan pemerintah, apakah aturan pemerintah untuk strategi penanganan COVID ini sudah worth it atau belum? Ngana tahu worth it? Ngana tahu bahasa Inggris worth it? Bagini, ngana ini so stenga pandang enteng. Oh. Ngana nintau ta pe gelar ada ambe di mana? Oh. Amrik. Ambe gelar apa ngana di Amrik? COVID. Oh, iya, iya. Otomatis kita tahu bahasa Inggris. Toh, nda mungkin kita sampe sana bahasa Mongondo, so. Kalau cuma mau tanya depe arti worth it itu. Worth it, worth it, worth it, worth it. Worth it, worth it. WOWTRT, worth it. Worth it. Worth it. Arti dari worth it itu sebenarnya simpel dan gampang. Bagaimana menurut ngana? Menurut ngana so tepat atau belum? Menurut ngana aturan pemerintah untuk penanganan COVID-19 ini so tepat atau belum? Kalau menurut kita begini, pemerintah sudah berusaha semaksimal mungkin. Bahkan sampai saat ini pemerintah masih berpikir bagaimana depe cara mo se mengerti masyarakat bahwa virus ini berbahaya. Nah, tapi pada dasarnya, torang sebagai manusia ini ada depe sifat kabal. Mau kabal. Tapi kabal dalam hal tertentu, Oji. Toh? Jadi jenis-jenis kabal itu ada, ya? Apalagi di masa COVID ni dia. Anak muda sekarang kabal bukan kabal karena apa? Pandang enteng, toh? Ah, kita pi bagate, nda tamang, kiapa ngoni mo mara? Ah, nda, ta mo kaluar. Toh? Ah, and dorang itu, dorang mungkin karena apa? Dorang rasa dorang itu safe. Iya, safe. Dorang itu safe. Safe. Ya, nda ada virus pa dorang, jadi dorang free mo kaluar. Kita kuat yang nda ada virus, karena tidak ada edukasi yang dorang cari. Dorang yang nda dapatkan edukasi langsung, sehingga dorang bilang, "Ah, kita kuat nda apa-apa, kaluar jo. Sapa kuat mo blok?" Deng kadua gini, kalau dorang pi ba apel, ko maitua mo tunggu, ko dorang pi ba apel kan maitua bamara. Dorang lebe tako maitua daripada corona. Itu. Apalagi kong ngana pe maitua yang corona. Wow. Kong ngana pe maitua dapa corona, sob, kita pe saran jang ba apel. Dari bapa dang? Kaweng akang. Kalau ngana setia. Mar kaweng dalam rumah sakit dang. Nda masalah, nda apa-apa, romantis. Itu depe, ada depe lagu tuh. Malam pertama, malam pertama baku infus, no. Ah, jaga jarak 100 meter. Ngana baru kaweng, kong ngana jaga jarak, coba ngana jelaskan. Malam pertama video call no jaga. Ah, iya sih. Nih, enak tuh. Langsung berikut. Nah, menurut kita sih bagini. Menurut kita pemerintah yang nda kase aturan yang mengikat, bukan mengikat. Ngana kira finance ini kong pake aturan mengikat? Bodoh. Maksudnya bagini, aturan pemerintah yang memberikan efek jera terhadap para orang-orang yang masih tetap saja berkerumunan. Menurut kita yang nda ada aturan pemerintah yang memberikan efek jera, so itu dorang bilang, "Ah, kita mo kaluar kwa, sapa mo larang? Kita mo baku ruju di muka Paris itu, di bundaran Paris itu, sapa mo blok?" Karena tidak ada. Coba ngana hadirkan seorang pahlawan bertopeng, ngana taruh di bundaran Paris itu, kong pegang cambok. Sapa barame situ? Bagini, sob. Bagini, ne. Kita cuma bukan membantah, tapi ini mo pikir juga tu pahlawan pe diri, kasiang. Toh? Ngana tasala bacambok orang, dong so minum, so mabo, dong cambok bale, sob. Ah, yang babu karas. Nda, yang bacambok ini kong dia corona le. Pasien corona pegang cambok. Menurut ngana orang bakalan di India orang cambuk, orang paka. Iyo, kita tahu di India. India so bagitu, dorang hobi bacambuk. Di India bagitu, hobi bacambuk dorang. Jadi bagini kwa, kalau menurut kita, apalagi mo jaga ini pumpuners-pumpuners ini supaya nda berkeliaran, sob, satu depe cara, toh, untuk pemerintah kerja sama dengan Polres, dengan terutama Satlantas, toh, adakan tilang besar-besaran di pusat kota. Catat, adakan tilang besar-besaran di pusat kota. Dorang mo tilang dalam rangka apa? Dalam rangka kabal. Jadi nda. Co ngana pikir, orang-orang ngana mo apa? Tilang. Tilang. Mo tilang, pe dapa tilang dapa tangka. Kase kumpul di Polres. Kong dorang bakumpul di situ. Kong ada satu orang virus, kira-kira ya nda apa-apa dang itu. Nda apa-apa. Virus tako polisi. Aduh. Sedang bapancuri tako no. Dia cuma virus. Itu depe cara. Adakan tilang besar-besaran, periksa dong pe surat-surat motor. Udah, nyanda ada mo bawa motor pigi di bundaran. Bajalan kaki. Bajalan kaki. Pada dasarnya, orang kalau so kabal, tetap kabal. Hah? Itu dia. Sampe kapan pun tetap akan kabal. Tetap akan kabal. Dan kita cuma mo bilang pa ngoni samua, men. Corona ini, toh, dengan pumpuners ini, ibaratkan cowok dengan cewek. Toh? Cowok dengan cewek. Ketika dong da putus. Ngoni tahu, ini kita mo ibaratkan. Gaga ini. Gaga dengar nih cerita gaga ini. Ini begini. Ibaratkan cowok dan cewek ini putus, toh? Ataupun dia belum putus, dia tiba-tiba bosan dengan depe hubungan. Dia memilih untuk putus. Putus dah. Putus. Putus. Bagaimana pe cara move on? Karena dia terlalu lama dengan depe kesedihan, maka dia berpikir, "Ah, kita mo move on jo." Dia move on. Begitu juga pumpuners yang zaman sekarang dengan corona. Terlalu lama stay home dan tidak mendapatkan kepastian tuh dari pemerintah yang mana ini begini, begini, apapun. Ngoni mo suruh stay home pa masyarakat. Sementara bantuan tidak merata. Ah, itu dia kita bahas masalah bantuan. Sekarang bantuan tidak merata ini begini, Ji. Ingat loh, ingat. Di Pancasila, sila kelima, toh, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Oke lah, sila kelima ini ngoni nda pake ketika tidak ada wabah virus ini dia. Ada orang kaya, ada orang miskin. Tapi ketika wabah ini menyerang, semua sama. Tetap semua dapat. Semua harus dapat bantuan. Toh? Tapi yang kalau so kaya skali nda usah. Iyo. Toh? Harusnya dorang yang membantu. Iya, kelas menengah ke bawah harus ada, harus dapat, dan itu secara merata. Jangan ada yang dipilih-pilih lah. Toh, jangan ada yang dipilih-pilih, kasih rata. Ketika tidak merata, Oji, dorang pikir, "Eh, torang di rumah nda dapa apa-apa." Jadi torang kaluar. Eh, torang mancari. Biar dapa virus. Oh, biar. Yang penting dapa doi. Iyo, daripada ngana di rumah, apalagi so barumah tangga, ngana di rumah, to maitua feto-feto. Weh, so mo hari raya, nyanda ada kokis, nyanda ada ini. Nah, ila tau-tau ngana so bapikir, tau-tau tapi bapositif. Daripada di rumah mati sia-sia, cuma ada mati dapa feto, dapa bicara. Lebe bae di luar. Di luar, bale kamari positif, belum tentu mati. Ah, iyo. Toh? Positif belum tentu mati. Iyo. Jadi sebagai catatan di sini, orang positif belum tentu mati. Belum. Orang yang positif corona itu belum tentu mati, belum. Belum tentu mati. Karena di Kota Mobagu terbukti bahwa ada yang positif dan dorang sembuh. Iya, dorang itu sehat. Dan itu kita akui ke tenaga medis Kota Mobagu bisa menyembuhkan pasien yang terkena positif. Positif, keren, COVID, mantap. Keren, mantap. Untuk pejuang-pejuang COVID-19 di kota-kota Mobagu. Kalian keren. Pam, pam, pam. You are amazing. Yes, you are the best. Depe efek bagaimana? Pang, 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 pang. Ini manual depe efek. Pang, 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 pang. Oke. Nah, jadi menurut ngana yang pemerintah harus lakukan itu, ya, memberikan bantuan yang merata. Nah, sementara orang-orang di Kota Mobagu ini, dorang pe sifat jiwa miskin itu banyak. Jiwa miskin itu di Kota Mobagu itu dorang anggap dorang biar cuma, padahal dorang boleh mancari. Tapi karena dorang dengar, "Wah, ada bantuan dari pemerintah, kita musti mo dapa." Kiapa bagitu? Kembali lagi kita ke sila kelima di dalam Pancasila. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Masalahnya ini yang badata ini dia adil atau ya nda? Iya. Itu dia. Yang badata ini inga bae-bae, ne? Inga. Kalian harus adil dalam mendata bantuan. Ikang black suruh antar lima, jang cuma tiga. Kong dua ngoni mo sisip. Sapa pe? Ngana stau tu yang ikang black baru-baru? Nah. Ngana nda bagitu? Nah. Oh, nda. Cuma ta punya beras terus. Oh, beras. Bukan ikang black. Tara yang kamlek pas. Nah, jadi itu for ngoni yang memberikan bantuan, panitia bantuan, tolong bersikap adil kepada seluruh rakyat yang terdata. Deng ngoni musti data yang memang betul-betul harus mendapatkan bantuan. Iya, harusnya begitu. Sama deng torang ini kwa nda pantas. Oh, torang nda pantas, torang nda perlu dibantu. Nda perlu. Nda perlu. Mar kalau ada katu. Nda juga. Torang yang bantu pa ngoni. Oi, gaga. Kalau ada. Kalau ada, kalau nda ada. Bantu akang kwa. Oke. Jadi di channel Baku Banta ini seharusnya torang dua baku banta. Eh, tapi tunggu. Tambah banta le mana nih? Apa? Satu. Ya, di COVID sekarang ini yang dapat bantuan cuma janda-janda, men. Ketika bilang sila kelima harus adil, iya, men. Duda-duda harus dapat. Ingat, kenapa duda tidak mendapat bantuan? Ya. Menurut Anda itu kenapa? Karena begini, pemerintah berpikir ataupun berpikir bahwa duda ini laki-laki, gampang dong cari doi. Toh? Oh, kong parampuang dang nda gampang mencari doi. Sebenarnya perempuan deng laki-laki lebih gampang cari doi itu perempuan. Iya, karena sekarang telah tersedia aplikasi. Badiang, tahu tunggu ditunggu. Ai, kita bilang aplikasi apa dorang bajual online? Aplikasi BLT. Iya. Online, bantuan langsung tunai. Iya, bantuan. Apa? MiChat. Iya. Itu adalah bantuan langsung tunai. Jadi di aplikasi itu, torang bahas tu aplikasi itu. Nggak usah, nggak usah. Oke, nggak usah bahas tu aplikasi itu, karena itu aplikasi itu tergantung jam, no. Kalau jam 500, 700. Astaga, celiangan ini. Tapi ingat, MiChat juga itu salah satu yang harus diwaspadai. Karena? No? Corona bisa menyebar lewat MiChat. Bagaimana dia pe aplikasi kong ada virus? Bukan aplikasi. Orang yang menjalankan MiChat itu. Karena di situ ada transaksi perdagangan, sob. Perdagangan di pasar saja, perdagangan di pasar saja, barang, atau makanan, itu ada potensi, bahkan potensi besar untuk virus. Apalagi ini perdagangan manusia, sob. Toh, di MiChat. Oh, jadi MiChat perdagangan manusia dang. Perdagangan manusia. Kita kira beras, oh. Beras ngana bilang kan BLT, kita minta semua mati. Perdagangan manusia, manusia yang bajual beras di situ, no? Oh. Jadi tetap beras, tapi manusia yang berdagang di situ. Iya. Jadi? Kan torang nintau sapa yang baru abis pa dia. Baru abis, bagaimana itu pa dia itu? Baru abis pa dia. Nda, depe arti ngana pe kening itu baru abis apa? Pokoknya ngana lia kalau so nae bagini berarti baru abis nae. Oh, ya, baru abis nae. Oke. Toh, itu torang nintau apakah orang so positif atau belum. Ketika abis itu kong torang pigi situ, pegang tangan. Oh, tidak mungkin. Kita hanya memegang tangan. Tidak mungkin MiChat hanya pegang tangan. Tergantung, kalau cuma 50, dia cuma kasih pegang tangan. Oh, ada 50, so. Ada, pegang tangan. Pegang tangan 50. Pegang tangan, no. Kalau pegang yang lain? Jadi ngana ini sebenarnya, tunggu. Sebenarnya ngana ini dia bukan pakar COVID. Dia adalah pakar MiChat. Nah, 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 jadi begini. Kita karena tahu tentang MiChat itu karena cuman ini curhat dari teman-teman, no, baca. Oh, bagitu. Jadi ngana yang da alami langsung, dang? Kita belum pernah dengan MiChat itu dia. Cuman dorang pe cerita-cerita. Teman-teman Anda semua ada di lingkup MiChat. Ya, dan alhamdulillah kita suci. Laki-laki yang suci, sama dia bilang, sulit untuk dicicipi. Itu kita pe materi. Oke. Dan nda bawa le ka corona, kok ini ada bahas corona, kong mo bahas MiChat, no? Corona. Ah, itu, tapi itu kan salah satu masuk. Nda ada kaitan corona dengan MiChat. Nda ada. Sob, ingat, nda ada. Corona ini terlalu bikin torang stres. Ketika torang terlalu stres dengan keadaan corona, MiChat adalah menjadi solusi. Jadi, antivirus yang kita temukan saat ini adalah Nah, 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 nah. Nah, nah, MiChat itu nda bagus. Iya, nda bagus. Dia so rasa. Eh? Ngana ba bilang otomatis ngana so pernah melakukan. Ya, nda, kita belum pernah melakukan, tapi MiChat itu nda bagus. Eh, corona, corona, corona. Next, pertanyaan berikut, Ji. Terus mau masuk di sesi terakhir. Ah, menurut ngana, kapan ini corona akan berakhir? Dan apabila berakhir, bagaimanakah kondisi dunia? Sekarang gini, mau jawab corona kapan berakhir itu sama dengan torang bajawab torang pe hubungan dengan pasangan kapan akan berakhir. Terus sesi curhat Mama dan Aa. Nda, nda. Itu kenyataan. Ngana pe hubungan dengan ngana pe pasangan, apakah ngana tahu akan berakhir kapan? Nyanda ada yang tahu kapan itu akan berakhir. Begitu juga dengan corona. Tidak ada yang mampu tahu kapan itu berakhir. Depe inti. Tahu. Depe inti. Tuhan tahu. Tuhan kapan tahu. Iya. Sama torang pe hubungan, hanya Tuhan yang tahu. Ah, itu. Depe inti manusia tidak akan tahu. Ingat, Allah kuasa, makhluk tak kuasa. Jadi depe inti begini. Kapan corona akan berakhir sama dengan hubungan. Kapan ngana pe hubungan ini berakhir? Nda akan ada yang tahu. Depe inti jalani saja. Toh? Jalani saja bagaimanapun. Masa corona ngana mo jalani? Alay le ngana. Ngana corona ngana mo jalani? Nda, jalani. Di masa corona ini ngana jalani, tetap hidup sehat, tetap jaga kestabilitas atau apa? Stabilitas. Jaga kestabilan tubuh. Nah, itu. Cuci tangan, pokoknya jaga kesehatan. Jalani saja, bagaimanapun endingnya, bagaimanapun akhirnya, yakinlah bahwa itu yang sudah ditetapkan oleh Tuhan terbaik for torang samua di muka bumi. Ih. Ini hubungan. Hubungan corona. Corona. Bukan di hubungan. Kalau ngoni pe hubungan terserah, ngoni mo ada hubungan ke, mo putus ke, mo nyanda, mana-mana pa ngoni. Terserah pa ngoni. Terserah pa ngoni. Kotamobagu, terserah. Iyo, Kotamobagu, iyo. Torang bahas Kotamobagu terserah. Sekarang banyak orang yang bajudge, bajudge. Ini terakhir, terakhir. Terakhir ini. Orang-orang semua babilang, "Ini orang-orang kota ini nda tako virus tau. Dorang nda peduli tau dorang pe diri bakumpul di bundaran Paris itu dia, yang nda mendengarkan pemerintah pe." Itu torang so bahas tadi sebenarnya. Iya. Tapi kembali lagi begini, Ji. Kotamobagu terserah ini lebih ke para garda terdepan, para tenaga medis. Menurut ngana tenaga medis yang baper nda? Itu tenaga medis. Tenaga medis. So musti mo angka ini. Enak. Ah, nda, nda, bukan. Jadi begini, tenaga medis nda baper. Inga, dorang itu seandainya di posisi pa ngana, di posisi pa dorang, pasti ngana akan ada rasa lelah. Di mana ngana pake baju APD itu 8 jam. Iyo, APD, bukan main, bukan jaket ujang tu APD itu dia. Iyo. Pokoknya baju itu, no. Panas di dalam terasa. Ngana so pernah baisi belum? Belum, nda mo taisi kita. Jadi itu 8 jam dorang harus menahan haus dan lapar, mo buang air nimbole, apapun. Masa mo buang air nimbole, pasti boleh dong. Masa mo pake APD ngana nimbole mo buang air? Bagaimana bicara? Ada lubang di ini, siapa tahu resleting. Nda ada, nda ada. Itu nda ada, nda ada sama sekali. Ngana so cek resleting APD ada? Sudah, tara buka tu malam nda jadi. Bagitu saja dulu. Di konten kedua, torang harus unboxing APD. Ya. Jadi itu, tenaga medis ini sama dengan ngana, Ji, gini. Ketika kiapa dorang bilang terserah, kita kembali mengaplikasikan dalam hubungan, ya, dalam satu hubungan, ya. Ini kembali sama dengan apa yang dorang rasakan ini sama dengan torang berhubungan dengan pasangan, artinya tara ada hubungan dengan pasangan. Ngana so lalah se mangarti pa ngana pe maitua. Jadi ngana lalah dang kita se mangarti dang. Oh. Dia lelah mo kase mangarti pa ngana. Pa ngana, dia lelah mo se mangarti pa ngana. Jadi ngana so lalah se mangarti ngana pe maitua, mo suka jadi yang terbaik, mo suka. Tapi ketika dorang nyanda hargai ngana pe usaha tu dia, maka di situ ngana bilang, "Oke, sekarang terserah." Iya, begitu juga dengan tenaga kesehatan. Begitu juga dengan tenaga medis. Dorang so berusaha sekuat tenaga, tapi apabila masyarakat tidak mendengarkan anjuran dari pemerintah, no terserah jo pa ngoni. Terserah. Jadi sekarang begini. Mau apa-apa sekarang terserah. Tenaga medis berpikir gini, terserah. Torang hanya berusaha membantu, yang mo kanal positif ngoni, yang mo saki ngoni, yang mo mati ngoni. Iya, tapi dorang harus juga tanggung jawab, walaupun dorang bilang terserah, tapi pada akhirnya dorang tetap dorang yang mo tangani. Dan walaupun, ingat, walaupun tenaga medis bilang terserah, terserah, kalau ngoni positif, ngoni mo dapa saki, tenaga medis bakal layani pa ngoni. Karena itu sudah jadi sumpah dari tenaga medis. Jadi, dan applause untuk tenaga medis, torang. Keren, keren, torang. Love tenaga medis Kotamobagu. Kira-kira kalau torang mo baperiksa di pa ngoni? Oh, gratis. Free to? Free. So angka-angka. Iya, so angka. Tenaga medis, mantap. Tenaga medis. Direktur Rumah Sakit Pobundayan. Monompia. Pobundayan lagi. Kinapit lagi. Kinapit, oh, the best. Pokoknya puskesmas di Kotamobagu semua the best, the best, the best ever, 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 ever rumah sakit. Torang dua mo maso nda usah pake BPJS, langsung baperiksa. Tre, tre, langsung baperiksa. Asal jangan lu mati, no? Iya, ai. Rumah sakit itu bahasa Inggris apa? Rumah sakit. Homesick. Homesick. Hospital. Ya, kamu bodoh sekali ya. Homesick. Oke, jadi bahasa Inggris baru dari rumah sakit adalah homesick. Iya, no, betul. Home itu rumah. Sick itu sakit. Sakit. Rumah sakit. Hospital, bodoh. Daripada di Malaysia, rumah sehat. Wah. Ai, sebenarnya itu yang betul. Iya, betul. Orang mo kasana for sehat. Iya, betul sih. Depe kaitan deng COVID nda ada. Ya, sah. Oke. Oke, jadi cuma itu dulu yang torang bahas, kan, Jika? Jadi next konten, jadi pastikan ngoni bauni ini channel, karena selanjutnya torang pasti akan membahas kejadian-kejadian yang perlu patut diperbakubantakan. Karena ini komang Ngana masih mau undang ba kita? Bintang tamu selanjutnya orang yang pasien COVID yang asli. Oh, yang so positif, kan? Yang so positif. Kita lihat kok positif. Oke. Sudah. Ah, dah.